I will be in Japanese. である。 Welcome to Synapse Lingo. Hey, welcome. This podcast is brought to you by Synapse Lingo. Grab more free goodies at www.synapse-lingo.com. Today you'll master how to say, I will be, you will be, and friends in Japanese, with jokes, tiny beats, and quick wins. Let's go. Your goal today. By the end, you can name future roles and states with confidence. I will be. である。 You will be, singular. である。 He will be. 彼はであろう。 She will be. 彼女はである。 It will be. でしょう。 We will be. だ。 You will be, plural. だ。 They will be. であるだろ Form snapshots. Hear them in action, short, clear, and repeatable. I will be your friend. う。私はあなたの友人である。 Tomorrow, you will be a doctor, singular. 明日、あなたは医者である。 He will be there at noon. 正午に彼はそこにいるであろう。 She will be the leader. 彼女はリーダーである。 It will be sunny. 晴れでしょう。 We will be champions. 私たちはチャンピオンだ。 You, plural, will be ready. あなたたちは準備万端だ。 They will be happy. 彼らは幸せであるだろ Comedy dialogue. Fortune cookie fails. Listen in and repeat the punchlines. A. I opened a fortune cookie. It only said, quote. う。である。Quote. B. Ah yes, the minimalist future. You will be something. A. Weather cookie says. 晴れでしょう。 Quote. B. Polite cookie. It will be sunny, probably. A. Team cookie declares. 私たちはチャンピオンだ。 Exclamation mark quote. B. Finally, a cookie with confidence. A. Mysterious cookie whispers. 彼はであろ Ellipsis quote. B. He will be late, early, dramatic. We'll find out tomorrow. Pronounce it with beats. Clap lightly and echo after me. Beat 1, 2, 3. う。である。 Quote. である。 Downbeat punch. だ、だ、だ。 Quote. Soft landing. で、しょ Quote. う。でしょ Predictive swell. う。であろう。 Try, he will be. 彼はであろ Group future. う。であるだろ Quote. う。であるだろ Culture tip. Future without future. Quick insight to sound natural. Japanese often uses the non-past to talk about the future. Add a time word and use the base form. Formal, written. う。である。 Plain speech. だ。 Polite prediction. でしょ Neutral prediction. う。であろ Slash. う。であるだろ Examples. Tomorrow, we will be ready. う。明日、私たちは準備万端だ。It will be okay. 大丈夫でしょ Quick quiz. Answer out loud, then check yourself. Q1. Say, I will be a teacher, formal, written. A. う。私は教師である。 Q2. Say, he will be there, predictive. A. 彼はそこにいるであろ Q3. Say, it will be sunny, polite. A. う。晴れでしょ Q4. Say, we will be champions, plain. A. う。私たちはチャンピオンだ。 Q5. Say, they will be leaders, predictive formal. A. 彼らはリーダーであるだろ Q6. Say to a group, you will be ready soon. A. う。もうすぐ、あなたたちは準備万端だ。 Challenge round. Speed run each line after me. She will be the leader. 彼女はリーダーである。
You, singular, will be okay. あなたは大丈夫である。Predict politely. It will be fine. 大丈夫でしょ Narrator voice. He will be famous. う。彼は有名であろ Team hype. You, plural, will be legends. う。あなたたちは伝説だ。Wrap up. Nice work, do, you did it. Today you used である、だ、でしょう、であろ and う、であるだろう。 to express will be. Thanks for listening, keep practicing, and visit www.synapse-lingo.com for more lessons, printables, and laughs with Synapse Lingo.